Yang ada duit, gasan pian buka puasa, ulun julungi, maaf, 50 ribu. Handak mencium ke tangan, terima kasih, terima kasih aja, 50 ribu. Bini dijulungi sejuta, kada ada berterima kasih. Namanya setengah juta. Ada lagi? Ujah, nih maaf lah, binian lah. Nah, udah lah berterima kasih pian. Nah, itu memang kayak itu. Nah, sama kayak ini memberi orang, pian beri orang 50 ribu. Makasih bos lah, wah bos nih gagah ganteng. Bah, ambungan jua lakiannya. Ganteng, cakep. Wah, mun pian nih berjalan, wah, diambungnya banar. Diambungnya banar. Oh, lalakiannya ambungan jua. Nah, coba pian bari dangsanak 50 ribu, ulun betakun, ada lah inya marayu kayak itu. Itu ujian, Pak. Kadang-kadang dijulungi kada berterima kasih. Ya. Kadang-kadang nih, ding, ini duit 50 ribu. Ah, ya. Dah. Itu nyambati ha pulang, dikitannya bari, jar. Itu ujian. Dan itu memang kayak itu. Hakuni aja. Jadi kayak ini berbuat baik nih kada usah dipuji orang. Kada usah. Ayo pian berbuat baik aja. Masalah membalas tenang. Pokoknya berbuat baik aja, orang memuji kah, kada memuji kah, orang maambung kada maambung, baik aja terus kita. Lawan binatang baik aja kita, lawan binatang disuruh baik. Ya ulun tuh lah kadang di jalan tuh lah, ulun basangu umpan kucing. Jalan tuh kadang habis di setengah kilo tuh. Jadi ada kawan, hakunnya pian guru aja maumpani kucing. Muyak guru aja, nah behira mana anu, biar ha kucing mamuyaki aku asa jangan anakku aja kok. Kasihan kucing jadi tumbal. Biar ha kucing mamuyaki aku asa jangan anakku mamuyaki aku. Kenapa kita berbuat baik padahal si binatang ini pasti kada membalas, Pak, bisa mamuyaki. Cuma kayak ini Allah tuh pasti membalas kebaikan kita. Apalagi lawan manusia lah. Nah, Allah pasti membalas kebaikan kita. Bisa aja Allah membalas tuh kada urang tuh membalas. Urang tuh kada membalas kita, tenang. Allah akan berikan pembalasan itu dari orang lain, dari orang lain, dari orang lain nang kita kada tahu. Bisa jua pulang kebaikan-kebaikan kita tuh urang kada membalas. Binatang pasti kada membalas kan, Pak? Binatang pasti kada membalas. Tapi kebaikan kita tuh dibalas oleh orang lain. Orang lain tuh bukan ke kita lagi, tapi bisa ke anak cucu kita. Jadi berbuat baik aja terus. Bisa berbagi duit nih Guru Haji Abdul malam ini nih. Berbuat baik aja kita. Urusan orang membalas, tenang. Membalas kah kada, ada urusan orang. Cuma yakin Allah tuh kena memberikan tempat orang tuh membalas lewat orang lain, lewat orang lain, orang lain yang kita kada ketahui. Bukan untuk kita, bisa jadi untuk anak cucu kita. Nah, jadi itu bersedekah lawan kula tuh memang risikonya kayak itulah. Jadi kenapa aja aku memberi kula ini kada ada maambung-ambung. Nya koler yo maambung lah. Nah, jadi itulah pahalanya dua, pahalanya gonol nih. Pahala sedekah, pahala hubungan silaturahmi. Jadi maksud ulun nih memberi daging kurban lawan bubuhannya tuh ya sudah. Nah, masing-masing masjid kita nih lah beda. Karena ulun banyak masjid, jadi saran ulun lawan bakurban kalau nya labihan ka daging sini, ulun kada usah diantar, ulun kada usah. Kalau pang ulun baucap ulun nang handak, kada. Munnya kawa guru nang rutin sini antari. Guru nang rutin di sini nih. Ulun kada usah lah, jangan padahkan kan guru nih handak ja. Oh sore lah, Guru Amit antari babanyak. Sidin imam di sini. Mun kadada sidin, ayo. Maka sidin ini idola babuhan babinian imam. Bah, mun sidin ini kadada babinian ini bisa kada bajamaah nih. Guru Amit antari, urang nang takzim, urang nang dimuliakan tuh diantari. Mbah itu pulang guru-guru kita di sini nah, nang pengajian di sini nah diantari balain lah. Maksud ulun kada bonnya aja kada, belain. Nah, belain sidin. Kenapa? Itu termasuk orang bagian orang nang diberi kurban, nang termasuk sidin itu adalah orang nang ditakzim. Ditakzim itu dimuliakan. Jadi ada dapat Guru Amit ai THR, THR aja apa ngarannya, bingkisan. Sebenarnya harganya itu kan 100 ribu. Sama pian tropi, tropi dah kalau nang piagam penghargaan. Ulun rasa 60 ribu aja tuh nah. Piagam penghargaan, nah kalau nang batulisan piagam penghargaan nang diandak di tawing, ranking 1, ranking 2, ranking 3, dah kalau sebenarnya harganya 60 ribu, cuma kesannya itu nang beda. Nah, kesannya tuh beda. Jadi bungkusan lah belain lah guru-guru kita sini kena. Cuma mun kawa imam diganali bungkusannya, kasihan sidin. Tiga kah, ganal. Itu orang nang dimuliakan sidin. Nah, bukan masalahnya sidin orang nang dimuliakan, nang guru-guru maajar di sini. Nah, maksud ulun, sidin orang nang dimuliakan. Nah, kemudian nang jangan mantari guru nang gonol sama baakikah. Buhannya aja surungi anu daging kambingnya nang gonol guru. Ulun bilanya daging kambing nang ganal, ulun kada. Soalnya daging kambing nang ganal ini biasanya tulang. Hakun aku. Kambing guru nang gonol aja. Kada ku hakun, lintuhut disurungi. Timbul kucup, kucup. Ih, tulang, tulang belulang. Nah, jadi itu. Nah, jadi ini ngarannya lah diantari guru-guru kita sini nang maajar jauh-jauh lah. Nah, diantari itu kurban kena. Jangan lintuhutnya dijulung sidin. Dan tadi kan kenalan, tadi masuk dua bagian. Dan sebagian dimasaknya untuk dirinya dan ahli kerabatnya, dan tidak harus ia memakan kurban yang dinazarkan. Nah, ini pertanyaannya. Kaya apa hukum memakan daging kurban sendiri? Nah, ini pertanyaannya menarik. Di kitab ini boleh, tapi catatan ada sedikit. Kurban yang tidak dinazarkan. Dalam garis miring ke bawah. Kurban nazar seperti ia berkata, "Hari raya haji di muka ini aku handak bakurban." Atau ia berkata, "Kambing yang aku beli ini handak kujadikan kurban." Itu hitung nazar. Kaya ini nah. Insya, anu, kaina aku bakurban, itu hitung nazar. Atau menunjuk, "Kambing ini isuk kena aku kurbanakan," hitung nazar. Amannya apa? Jangan dimakan. Amannya. Karena ini kambing yang dinazarkan tuh kaya ini, atau kurban. Jadi amannya jangan dimakan gitu aja. Memakan pun pian di dalam kitab lain tuh afdal nang bakurban tuh hatinya. Tapi kalau kambing nazar jangan, kada boleh. Kaya ini nang nazar. Amunnya cair kena aja aku bakurban, itu nazar. Itu nazar. Karena nazar ni kaya inilah. Nang boleh itu sunat. Nazar tuh kaya ini. Bab nazar kena ada di ujung. Nazar tuh guru Amitai, misal membaca manakib. Membaca manakib. Membaca manakib tuh hukumnya sunat. Ini kenapa mikrofon ulun jauhan kaya inilah? Vokal ulun tuh nyaring, Pak eh. Amun ulun andak kaya ini, bah, sabak. Jadi ulun kaya inilah, minta maaf lah, biar aja kada bungas tapi kada sabak. Vokal ulun tuh nyaring. Kalau suara nih anu, suara apa aja kaya ibarat tuh, kan tahu aja, nya ada vokal halus kan, vokal ulun nyaring, jadi ulun jauhakan kaya ini. Nah, ini pian kaya ini nah. Bah, nah, ya lo. Nah, vokalnya lain, dan ulun nyaring suara. Nah, padahal ulun begambat jua pandir, kadangaran nyaring. Nah, jadi kalau gini, ini masalah kurban nih. Lalu pian tadi apa ngarannya, nazar, nazar dulu nih, bab nazar. Membaca manakib. Membaca manakib itu kan hukumnya sunat. Karena dinazarkan, maka nang sunat tadi menjadi hukum wajib. Nah, membaca manakib hukumnya sunat. Karena dinazarkan menjadi hukum wajib. Wajib bagi kita. Nah, misalnya contoh, aku banazar ja ziarah ka Datu Kalampayan. Kan ziarah ka Datu Kalampayan hukumnya sunat. Tapi karena dinazarkan, bila anakku bagawi, aku ziarah ka Kalampayan. Maka nang ziarah ka Kalampayan setelah diucapkan bila anakku lulus bagawi, pas lulus bagawi, maka hukumnya menjadi wajib. Jadi nazar tu asalnya sunat menjadi hukum wajib. Aku kena ja bilanya cair kena jar tanah payu. Aku kena duitku ni kena, misalnya anu sejuta kubariakan gasan masjid. Payu tanah tadi, maka nang sejuta tadi asalnya sunat, tapi karena dinazarkan menjadi hukum wajib. Itu nazar sunat lah. Kaya apa pun nazar tu manyalaya. Ini contoh. Bila cair kena ja, banazar aku mandak kupiah buruk di menara masjid, kada usah digawi. Kada usah digawi. Kupiah buruk. Itu kada baik kita nazar kaya itu, kada baik. Artinya nazar kada sunat, kada apa. Nazar itu. Jadi makanya lah